Почему мне приснилась смерть незнакомого мальчика? Мне приснился сон, где был какой-то спуск по лестнице вниз, и на ступеньках лежал незнакомый мальчик, который умер. Скорее всего, насильственной смертью. К чему это может быть? Очень сильно переживаю из-за этого sна. Əminəm ki, hamının həyatında ən azı bir dəfə olsun bu və ya digər bir şeylə ilişkiləndirdiyi yuxular olur və yuxuların yozumu ta qədimdən bu günə qədər maraqlı bir mövzudur bir çoxlarına. Freyddən tutun da və ya bizim bilmədiyimiz hansı tarixi dövrlərdən eşitdiyimiz rəvayətlər, əfsanələr, bu günə qədər qalan, gəlib çıxan müəyyən şeylər. Hər nə qədər də bir çox hallarda belə şeylərə inanmayanlar olsalar da şüuraltının mesajı olaraq qəbul edirlər. Düşünməyə vadar eləyir, bəzən narahat eləyir hər hansı bir yuxular. Tez bazar mən oxuyum burada nə yazıb. Страшный сон, теперь вы сильно переживаете, задаетесь вопросом, к чему это было. Прежде всего хочу сказать, что никто доподлинно не даст вам ответ, почему нам снится те или иные сны. Есть гипотеза, что через сны, особенно повторяющиеся, наше подсознание хочет передать нам некое зашифрованное послание. Что касается вашего единичного сна, вы не пишете, что он повторяется. Хочется вернуться к реальности и напомнить, что это все лишь сон, а он не имеет абсолютно никакого отношения к реальности. Важно это понимать и не сильно зацикливаться на том, что вам приснилось однажды. Приснилось однажды. Ведь кошмары снятся всем людям время от времени по разным причинам, в том числе могут быть связаны с переутомлением или некомфортными условиями сна. Вы сейчас переживаете трудное время, вам 18 лет, вы только окончили школу, вероятно, поступили в вуз. Сейчас у вас большая нагрузка, много нервного напряжения. В любом случае, 18 лет – это время вступления во взрослую жизнь, обретения самостоятельности, как-то связь с родителями ослабевает, и приходится брать на себя больше ответственности за свою жизнь. Детство кончилось, вам предстоит решать, как вы хотите провести вашу жизнь, чему ее посвятить. Это бывает непросто. Мне думается, что гораздо важнее сна ваши переживания о нем. Вот на них можно было бы обратить более пристальное внимание и поисследовать желательно письменно ответив себе на такие вопросы. Про что этот сон метафорически, не буквально может быть для меня, что меня тревожит на самом деле в моей жизни, какая ее часть, сфера требует много внимания, за что я часто переживаю сейчас, с чем мне сейчас трудно справляться. Честно ответить на эти вопросы дадут вам больше понимания себя, вашей внутренней тревоги, ваших переживаний. Дайте себе время, обратитесь внутрь себя, постарайтесь себя услышать. Возможно, главная задача этого неприятного сна была именно в этом. Затем можно также подумать, как бы вы могли себя успокоить и утешить, или какой план действий себя предложить. Поговорите так с собой письменно. Эта практика поможет вам обрести больше ясности и устойчивости. Желаю вам спокойствия и понимания того, что любой сон – это прежде всего просто сон. Что прямо сейчас вы в полной безопасности. Другое дело ваши эмоции и переживания вокруг этого сна. Именно они могут стать ключом к более глубокому пониманию себя, своих переживаний, волнений и тревог, которые, возможно, именно так сигнализируют вам о чем-то. Özünüzə yaxşı baxın. Arada yuxular görə bilərik. Burada qorxulu bir şey yoxdur. Ümumiyyətlə, həyatda stresdir, gün ərzində rastlaşdığımız pis adamlardır, bizi əngəlləyənlər, bizim özümüzdən nifrət eləməyimizə səbəb olanlar, eyni ilə bəzi xroniki problemlər var, xroniki ağrılar kimi yapışır getməyi bilmir, ya biz onları həyatımızdan buraxa bilmirik. Bütün hallarda hər şey insanlar üçündür və
zaman zaman nələrinsə əsla həll olunmayacağına inansaq da hər şey keçir əslində. Yaxşı və ya pis olan hər şey keçir. Bu da həyatın gətirdiyi maraqlı sürprizlərdən bəlkə biridir ki, yəni yaxşı bir şey yaşayanda fikirləşirsən bitməz, o da bitir. Pis şey fikirləşirsən bitməz, o da bitir. Bütün hallarda pisdən də, yaxşıdan da bir şeylər tapıb sığınacaq bir şeylər, yəni tutunacaq bir şeylər tapılmadığı müddətcə biz özümüzə çox acı veririk, sanki buna məhkummuş kimi. Amma əslində insanlar, bəzi insanlar deyir ki, biz həyata kef eləməyə, əylənməyə gəlməmişik, acı çəkməyə gəlmişik. Bəziləri də deyir, həyat bir dəfədir, mən niyə acı çəkməliyəm, mən xoşbəxt olmaq istəyirəm. Bütün hallarda nə o yan, nə bu yan, yenə də qızılı orta bir mövqedə irəliləməkdə fayda vardır. Özünüzə yaxşı baxın.